Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nownow de Sranan de na mofodoro fu wan bigi CARICOM konferensi di sa hori a tapu Sranan doti. Sani e sreka nownow de fu hori a konferensi disi fu 6 go miti 9 fu mei de konde. A konferensi disi den e kari Association of Caribbean States. Ini a konferensi disi den sa taki abra wrokomakandra na ini a Kribisi kontren nanga fa fu tyari a kontren disi kon moro na fesi. Ministri Albert Ramdin taki den sa luku moro furu fa a Kribisi kontren kan gro na ini produksi nanga fa den difrenti kondre fu a Kribisi kontren kan tai kon na wan. Sranan no ya so na tiriman fu a orga di den e kari Ministeriële Raad van de Associatie van Caribische Staten. A AMBRA de ini anu fu Sranan bigin fu a yari 2023 te leki 2024. Dati meki a konferensi fu a Kribisi kontren sa hori dya na Sranan. Ministri Albert Ramdin sa de a tiriman te den sa kruderi abra difrenti sani di abi anu na ini difrenti tori ini a Kribisi kontren. Sekretarisi-generaal fu a Associatie van Caribische Staten, wan orga fu CARICOM, taki a prenspari fu meki pasi broki ala sortu fasi so meki den Kribisi kondre kan tron wan makriki fu go, makriki fu kon. Disi a taki baka wan isri di den ben poti difrenti aksi gi en. Masra Rudolfo Sabongo taki a moro prenspari sani di de na tapu talmenti no ya so te un sa go na ini a konferensi di e hori dya na Sranan na fa fu seti a strukturu disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.